Ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Maray na hapon mga tugang uya po ang mga baratang unyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga baratang unyan para sa aga. Ang bilang kan mga Pinoy na daing trabaho naglangkaw kan Agosto bago ang Hulyo. Ina nagluwas sa data kan Philippine Statistics Authority kung saan sinabi ni PSA Chief si National Statistician Dennis Claire Mapa na ang preliminary result kan Labor Force Survey nagpapiling na iguanin 2.8 milyones na mga Pinoy na daing trabaho na may edad 15 paitaas kan Agosto na mas halangkao sa 2.6 milyones na mga daing trabaho kan Hulyo. Ini katumbas din unemployment rate na 5.3% na masalangkao sa 5.2% kanakaaging Hulyo. Pinasalamatan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang sa iyang mga gabinete maginan economic managers sa pagtabang sa siyang primerong Sanggatos Dias bilang presidente kan Pilipinas. Sigon kay President Marcos, dakula naging papel kan mga opisyal sa pagtataunin magayon na ideya para mapaangat ang ekonomiya kan nasyon sa panahon ng COVID-19 pandemic na pag-araman na matatapos na ang primerong Sanggatos na aldaw ni PBBM sa aga, Sabado, Oktubre 8. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Bareta halid dyan sa luwa si Ans Galero. Ans, kamen. Mapuuna sa Oktubre G sagkod 22-2022 ang payout kan financial assistance sa paagi kan Rice Competitiveness Enhancement Fund, Rice Farmers Financial Assistance o RCF, RFFA program kan Department of Agriculture Regional Office number 5. Ini ang kasuratan ni Regional Executive Director Rodel Tulnilla kan nasambitan ng ahensya kung saan makakatuwang ng dinigdi ang Development Bank of the Philippines para magtaonin 5,000 pesos na registry assistance para sa mga rehistradong paraoma sa probinsya kan Albay na iguanin pig uuma sa dai mababa o sa 2 hektarya sa good sa pababa na area kan sa indang pig-uumahan na daga. Sigun sa inda na mapuon o kaya ang primero na makaka-receiving mga beneficiaryo kan siring na asistensya iyo ang 1,895 gikan sa syudad kan Legazpi sin inigigibuhon sa maabot na Oktubre 10, 2022 sa Legazpi City Convention Center. Sa maabot na Oktubre 11 sa parehong venue, kigibuhon man ang payout para sa Maanito, Rapu-Rapu, Santo Domingo, mantang sa Oktubre 12, 2022. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Today's Spaghetti, ang Wise Spaghetti. Sinabi kan Anti-Red Tape Authority na daisindang intensyon na makialabot sa jurisdiksyon kan Office of the Ombudsman kasunod kan pangapudan na rumpaguna ini. Sinabi ni ARTA Officer in Charge Undersecretary Ernesto Perez na sinda nagpadara na ng surat kay Ombudsman Samuel Martires mananaod sa siring na bagay. Sayang ipinaluwanag na daiman sindang intensyon na makilabot sa jurisdiksyon asin poder kan Ombudsman. Idinugang pa ni Perez na sinda nagtatabang man siya na sa Ombudsman may relasyon sa mandato kan ARTA sa lindong ka Republic Act 11032 na mina-implementar sa National Policy on Anti-Red Tape. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex. For excited ang katawan at isip.
Mayoriya kan mga Pilipino ang nagpahayag na ang pagkontrol sa inflation ang pangenot ng national issue na dapat tulos aksyonan kan Marcos administration. Base ini sa pinakabagong Pulse Asia Survey na pigluwas kasuhapon sa Septyembre 17 sa Code 21 survey na 1,200 na adult respondents, 66% kan mga Pinoy ang nagsabing dapat inuton aksyonan tulos kan gobyerno ang padagos na pagitaas kan presyo nin mga pangenot na barakal. Ikaduang gusto kan mga Pinoy iyo ang dapat na tulos tutukan kan gobyerno ang pagitaas kan sweldo nin mga obrero 44%, ikatulo job creation 35%, mantang 34% ang gustong mabawasan ang pagtios. Kan Miyerkules, pig-anunsyo kan Philippine Statistics Authority o PSA na naglobo ang September inflation rate sa 6.9% na pinakahalangkaw sa laog kan 4 na taon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Pontiria kan Land Transportation Office na makumpleto ang pagpapagibo ni 90% kan mga plaka ng vehikulos sa katapusan kan 2023. Sinabi ni LTO Chief Chofilo Guades na magamit sinda kan sendang sadiring manufacturing plant para makaprodusir kan mga kinakaipon na license plates bago matapos ang presenting taon. Sa sinabi na ngunyan, pinalawig na ninda ang operating hours kan LTO license plate manufacturing plant mantang maski Sabado nagkakaigwa ini nin operasyon tangani makaprodusir nin mas dakol na plaka asin mabawasan man ang backlog. Idinugang panigwades na plano nindang magkua nin pribadong kompanya tangani masiguro na magkukumpleto ang natatadang porsyento kan mga license plate backlog. Minidbid ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga paraoma asin para sira bilang mga herwe kanasyon. Ini dahil sa indang ginampanan na trabaho para sa mga Pilipino sa tahokan pandemya asin pagitaas kan presyo nin mga pangenot na barakalon asin serbisyo. Sa pagbukas kan Agri-Exhibit 2022 sa World Trade Center, sinabi kan Hepe Ehekutibo na kabayanihan ang ipinahiling na higos kan mga paraoma asin para sira para umangat ang nasyon asin sa giraray makabangon ang ekonomiya kan Pilipinas. Sinabi kan Presidente ang nakadistribuer na gobyerno kan manibaybang tabang para balusan ang pagtios kan mga parasira asin paraoma. Kiban sa indang ipinaabot na financial assistance asin fuel discount program na uminabot na sa 320 milyones pesos. Naipanaon naman kan gobyerno ang Quick Response Fund na nagtatabang man sa mga paraoma asin parasira na naging biktima nin kalamidad arog kan bagyo. Sa kabilugan na bilang, uminabot na sa 1.54 bilyones pesos ang pondo na iniluwas kan gobyerno para sa 17 milyon na benepisyaryo sa sektor kan agrikultura. Miyaras tanto dagdag na barata ulit dyan sa luwa si Luans Barsana. Luans Kamen. Nakamonitor naman yun yan ang mga manlain-lain na mga barangay. Digdi sa norteng parte ka na Legazpi may kinaraman sa pagkakaigwan in increasing unrest o alert level 2 kan Bulkang Mayon. Hali sa alert level number 1 ay dineklarar ka na DOST PBOX. Ini ang sitwasyon niya na pagkahapon na nanotarang kan DCGP News na kung saing saro ang barangay council kan na buyuan na sigon kay Kagawad Mark Rafael Azores ang hepe kan komitiba kan disaster risk reduction management na sindangon yan nagpapaisi sa mga residentes na umiwas ng gad sa paglaog sa 6 kilometers permanent danger zone maski ano pa man nakatuyuhan dahilan ta ang buhay man daw giraray ang isipo na asin na bako ano pa man manunotaraan na saro sa mga hanap buhay ka na mga taga-norteng parte kan Legazpi. Iyo ang paglalati sa itas na parte ka na Bulkang Mayon. Asin na sigun sa opisyal sa saydang barangay ang pangapunan ninda na magbaraba na muna. Isiko na muna ang kaligtasan maski pa orotro si dakika kapangapunan. Dahil sinda masawa kay ni sa pagtaonin abiso asin anunsyo. Dahilan tayo ini ang makakaligtas kan sa indang mga buhay. Manunotaran man na sa pamitisan kan Bulkang Mayon, mga manlaylay naman na kinampo ang nagbuburukasan
Asin sigon sa iya, mga libaman na mga barangay, nagkikiribo naman din mga magkakanigong lakdang, mga kataraning kaini, tangani ng mabantayan na kung si Sema na masarakat bigdi sa nasambitan ng lugar. Basta sigon sa nasambitan ng kagawad, sinda bigdi sa barangay Buyoan, padagos na nag-monitor dahil ang tasinda daro sa mga barangay na pwedeng dalaganan kan kung ano man ang mga volcanic deposits. Asin na sa iya man pinapangapudan so sa iya mga residentes na maging preparado sa na anytime sa bulkang mayon. Padagos niya na nagpapaniling nin ano man na abnormalidad, lalo na pati na sindang talaga ang nasa pamitisan ka ini. Mga dagdag na bareta, lidigdi sa luwas sa kupo si Albibi. Dagdag na bareta ulit dyan sa luwas si Joshua Bino. Joshua Kamen. Maswerteng gas-gas sa naman ang inabot kan driver asin nagkaperang pasahero karang pampasahero jeep. Matapos ring maaksidente, buminalintok sagkod sa makasangsang na ini sa gilid na tinampo sa parteng Purok 2 kan barangay Mayon, Darang Albay. Sa investigasyon kan Daraga PNP, nangyari ang aksidente alas 10:20 kasabagong aga nasa pag-overtake ang sarang pampasaherong jeep na pigmamaneho ni Jonald Velasco, 25 anyos, kan Sugoy, Castilla, Sorsogon. Alagad man tang nasa pag-overtake ini, suminalpok sa kasabat na truck nin gas tanker. Rason para mawaran ini nin kontrol, sagkod sa makasangsang na ini sa gutter, suminalpok sa sarong street light asin tagos na ining buminalintok. Sa pagkipag-olay ka DCGB News kay John Patrick Garcia, team leader kan Daraga Emergency Response Team na nagresponde sa nasabing aksidente. Tulos manindang nadala sa ospital ang driver kan gas tanker truck asin driver kan jeep, pati na ang duwang pasahero kani. Sa pagkumpirmar ni Garcia, dahil man ki persona na may na grabe ang tama, masorting mga gasgas na naman ang sinaparkan duwang driver asin mga pasahero. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Mientras tanto, sinabi ni Migrant Workers Secretary Toots Ople na ang aumento sa sweldo para sa mga foreign domestic workers sa Hong Kong katumbas sa 750 pesos sa Pilipinas na mas pakikinabangan kan mga overseas Filipino workers sa nasabing nasyon. Sinabi kan Department of Migrant Workers na ang mga Filipino domestic workers sa Hong Kong makakaresibi na nin 4,730 Hong Kong dollars o katumbas nin 35,475 pesos. Matapos sabihin kang gobyerno na dinugangan na ang minimum allowance o allowable wage as in food allowance para sa mga foreign domestic workers. Ipinahayag kan Office of the Vice President o OVP na best accomplishment sa primerong Sanggatos Dias ni Department of Education o DepEd Secretary asin Vice President Sara Duterte Carpio ang pagbalikan face-to-face classes sa nasyon sa taho kan COVID-19 pandemic. Sigun kay Vice President Duterte, sa inda ng pigsa sa pinal kan OVEP ang laman kan sa iyang report para sa ikasanggatos na aldaw niya bilang Vice Presidente kan nasyon sa aga. Sinabi ni VP Duterte na sarong dakulang trayumpo ang pagbabalik sa normal na klase kan mga estudyante. Sa masunod na simana, pigdalaon ang magkakigwanan ni masunod na press secretary. Inatinawan ni asigurasyon ni Presidente Bongbong Marcos sa pagsasabi na igwanang tulong kandidato para sa sirang na posisyon na enot ng binakante ni Abogada Trixie Angeles na nagdimitir dalan sa problema sa salud. Nagsayo masyang magpalos nin listahan kan mga pigkukonsiderar na nominado. Sa sinabi na siya, nangangaipon ng sarong persona na may eksperyensya sa pagpapalos ng mensahe. Idinuga pa ni Marcos na ang importante na may mapalos ng tamang informasyon sa publiko. Kumpiyansa ang Employers Confederation of the Philippines o ECOP na makakatabang ang mga biyahe ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ibang nasyon para masimbagan ang pagdakol kan mga daing trabaho sa nasyon. Sinabi ni Sergio Ortiz Luis Jr., Presidente kan ECOP, na dakulaan may tatabang kay ni para makapag-uli nin investment sa nasyon na makakamok na nin dakol na trabaho. Paliwanag pa ni Ortiz Luis na nakakadugang sa bilang kan mga daing trabaho ang mga estudyanteng nagagraduar taon-taon. Siring man ang mga sektor na naapektaran kan kalamidad. Sa datos kan Philippine Statistics Authority, suminakat sa 5.3% ang unemployment
unemployment rate sa nasyon kan Agosto o katumbas nin 2.68 milyon na Pilipino na daing trabaho. Sanabi ni Ortiz Luis na manageable pa man giraray ang 6.9% na inflation rate na nairehistro kan Septyembre. Base ini sa ginibong pag-aadal may kinaraman sa inflation kung saan pigko-konsiderar na manageable ang 5% sagkod 8%. Sinabi kan Commission on Population and Development na naglangkaw ang bilang kan pangangiipo sa family planning commodity sa tahaw kan COVID-19 pandemic. Sinabi ni POPCOM Executive Director Lolito Tacardon na nabigla sinda dalanta da inabutan in expiration ang supply para sa mga family planning sharing sa condom. Sa tanawan doon na Marena Barreta ini dalanta nagaangat sa 8 milyones ang bilang kan mga presenting nagagamit kan sharing na commodity na kadaklan para sa mga babae. Enot kani sinabi kan National Economic and Development Authority na ang family planning parte kan programa sa poverty reduction sa nasyon. Malibot ang Energy Regulatory Commission o ERC sa mga probinsya para ugidon ang mga kontratang piglalaw kan mga electric cooperative sa mga power generation company. Sa taho ini kan pagitaas kan singil nin kuryente sa mga rehiyon, partikular sa Eastern Visayas asin Cordillera na maabot sa 20 pesos per kilowatt hour ang singil. Siring man, aminado si ERC Chairperson Mona Lisa Di Malanta na bako oro-orada ang solusyon sa aumento sa singil asin pwede pang lumala ang sitwasyon. Ipiniliwanag ni Di Malanta na bako fixed ang presyo kan mga power supply contract kan mga electric cooperative asin power generation companies sa mga probinsya kaya day napugolan ang rate hike. Meras na ito posibleng mag-aumento na naman ang presyo ng mga produktong petrolyo sa masunod na simana. Pagkakarkulong nasa 4.40 hasta 4.70 pesos ang posibleng aumento sa presyo ng diesel sa kada litro, mantang 40 hasta 70 sentimos naman ang pwedeng aumento sa presyo kan kada litro ng gasolina. Kanakaaging simana, naglangkaw ng 40 sentimos ang presyo kan gasolina kada litro, asin 45 sentimos man ang inilangkaw sa presyo kan kada litro ng diesel, asin 85 sentimos naman sa kada litro ng kerosene. Bako patas para sa mga nasyon na daing kakayahan na magprodusir nin sa diring petrolyo ang desisyon kan Organization of Petroleum Exporting Countries o OPEC. Nabawasan ang sindang oil production nin 2 milyon na bariles kada aldaw. Sinabi ni Senate President Mig Zubiri na siguradong magdadaraman ini nin sunod-sunod na pagitaas kan presyo nin produktong petrolyo na susundan nin pagitaas kan presyo nin iba pang produkto. Saro sa nahihiling niyang solusyon iyon pagkasararo kan manlain-lain na nasyon para pakusugon ang paggagamit kan mga alternatibong source of energy para mabawasan ang pagiging itinaong halimbawa kan senador ang pagpapakusog asin pagpaparikas kan pagpapalaog sa Pilipinas kan mga e-vehicle kasabay kan pagpadevelop kan mga alternative energy aro kan solar asin wind kasabay mandigdihan pagpakarahay kan mass transportation kan nasyon aro kan ipinangako kan Department of Transportation na 1,200 kilometer railway line sa Metro Manila pasiring sa Central Luzon. Nahaditan kongresista na dahil sa desisyon kan OPEC padagos na maitaas ang inflation rate kan nasyon. Nagdimitir sa pwesto si LTFRB Chair, Abogada Cheloy Vilicaria Garafil, tanganing magkaigwaning panabagong papel sa Office of the Press Secretary. Sinabi ni Garafil, dating journalist, na siya nagdimitir sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board asin inako na niya ang tangro na magtabang sa Office of the Press Secretary bilang Undersecretary asin inkargado. Sa sinabi na ini sarong dakulang honra asin pribilehiyo, mantang pinasalamatan niya si Presidente Bongbong Marcos sa sirang na oportunidad na makatrabaho sa administrasyon asin makatabang sa mga namamanuan. Nagko-koordinar na ang Department of Agriculture sa attached agency ninda na in charge sa supply nin lana.
Ini dahil sa sumbong na nag-iitaas ang presyo kan lana kada bulan. Sinabi ni Department of Agriculture o DA Undersecretary Christine Evangelista na kahoro na ninda ang Philippine Coconut Authority o PCA para maaraman ang supply situation kan lana. Nakabase sa sitwasyon kung anong lakdang ang kaipuhan na ipautob kan departamento para masimbagan ang problema sa presyo kan lana. Halimbawa kung kaipuhan magtalaan sindanin suggested retail price o SRP. Sinabi pa kay ni na day paninda masasabi sa ngunyan kung may kakulangan sa supply nin lana o baka may kinakampang nahagyat aro kan problema sa logistics. Mas marahay na halato ng una ang magiging report kan mga attached agency na may kinaaraman digdi aro kan PCA. Mandanilo nakakulong ang TV host actor na si Vong Navarro sa National Bureau of Investigation mantang deman ini ipigtatawan in special treatment. Kay puan na maisiblag para mientras si Navarro sa ibang detenido dalanta dakol ang nagpapositibo sa COVID-19. Apere kini ang 33 na enchik nagabos mga pugo workers na nadakop kan NBI anday pa man ibabalyo sa Bureau of Immigration dalan sa kadakulan kung kaya okupado ang sarong iskalon kan pigaarkilang edifisyo kan BI sa Quezon City. Nakatalaan na magluwas ang Department of Trade and Industry o DTI kan bagong suggested retail price o SRP para sa mga produkto na talagang parte kan handaan sa Kapaskuhan. Gigibuhon ini sigon kay Trade ASEC Ann Kabotyan pagkatapos kan dialogo ninda sa mga manufacturers kung pwedeng babaan sana ang ipapautob na aumento sa presyo o ipag-oktaba na sana ini. Inako niya na may mga hirit na pag-itaas kan presyo asin pirmi ng rason iyon na halangkaw na presyo kan petrolyo, halangkaw na kantira din transportasyon asin ang pagbaba nin balor kan piso kontra sa dolyar. Napag-araman na 10 na manufacturers nin mga panghanda sa Noche Buena ang nagpetisyon para mag-itaas kan sa indang mga produkto. Iyan mga tugang nga detalles kan mga baretang unyan para sa agadigdi sa Radio DCGB. Sa pag-arakan mga pag-ariba, John Napoli sa Lado Technical, Tricia Marie Litana, asin Richard Astor sa IT. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako po si Francia May Boras. Ako mo po si Winterl tagsasabing mabalos kasi anong pagantabay. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie.